Hercules! Napalabas, nagtignayan ni Hercules amang parmag kadagiti dakas sa parswa. Kastaunay matadandanag da Carlota, Marina, ken ulang. Idi makita da dagiti umasidag kadakwada at dakas sa parswa. Ngam dagos matadimteng ni Hercules. Iti sabali abangir, saan akayat nila kay Hirman, timapanawan, iso asimurlatan kini Nympha. Kabayatan na, at da sabali anarik na ni Hercules. Pan nakabalin ni Rena Mangmangkik ti marikrik nana. Itagagayem, denggan tituloy ti makalawas a serye tayo, Anapolwan. Tinaulimek a lugar. Dito'y drama tayo, Hercules! Saan ang mabalinda ito eh? Apay ka di, Hercules. Basta, saan ang mabalinda ito ay marikriknak? Gusto ti imbaga kanyak ti gayem ko nga engkantada. Ha? At dapay gayem mo nga engkantada? Nakaskas dang aw at talaga, Hercules. Nasken nga agan na dagiti tattao. Mariknak ti pan nakabalin ni Reyna Mangmangkik. Anya? Delikado ti lubong. Numakaruar ni Reyna Mangmangkik, iti nakaipupukan na. Anya? Saan laang adagiti dakas aparswa ti dumtang? No di kat nagduduma a klase ti engkanto. Anya? Delikado nga rod no kasta, Hercules. Talaga delikado ho, Carlota. Ala, sumurot kayon kanyak. Mapantayo itinatalgad a lugar. Asidig ta ka din, itayan ni Hercules. Ay, ginanata bay, nabanuga kaon. Ay. Anya nga tano, itayab naklay ngayon. Anya? Ay, wen gaya man niya. Tanagbasit ka mataparswa. Iso di nakabailan niya tayab. That's right, Apong Hercules. Apong? Apay ka din, Nympha. Kasanon, nasaan tayo na makasupli iti lugar iyo? Ha? Ay. Apay anak ko namday ta. Delikado nga minday to'y napanan tayo. Ay? Saan na may sa ti kalaban ni Hercules? Nadikat, aduda. Ay, wen nga raw. Ay, sapay la kumata, makaawid tayo pa si bibiyag. Ala, Apong Herman. Apay, Nympha. Anda manan sumunga tadakas sa parsunga. Sa tinaw. Asidagan. Ay, Apong Herman. Adan di ta malikudan. Anya, maputi nga. Sa dino nga tantayan ni Hercules. Basta saan ka nga kutkutin, Apong Herman. Hercules, awanin dagiti kakadwami iti dayto a lugar. Ha? Dito iti amok ang nagpak niya dagiti kalugaran tayo. Apay nga awan damot ditoy. Sapay la kuma, taawan ti dakas na napasama kadakwada. Marina, ulang, Carlota, agtalinad kayo lang dito ay lugar. At dabiit papanak. Sana kami kumapampanawan, Hercules. Awan ti rumbang nga pagdanagan nyo. Mabiitak lang iti papanak. Sige, Hercules. At dala na panunot kong aramidan. Tapno maparmag ko ang mamimpinsan dagiti dakas aparswa. Engkantada diwan. Nasaya at nagparangka. Umadanin ti oras, Hercules. Anya ti rumbang aramidak. Engkantada diwan. Basta agtalag ka lang iti kabaulam, Hercules. Engkantada diwan. Anya ti posible ang mapasamak. Malagip kon ti amin. Iti kanito ang nagtignay dagiti dakas a parswa. Asidagan ti idadatang ni Reyna Mangmangkik. Anya?
Saan ngamin basta makapagtignay dagiti taraken na adda kas a parswa. No awan ti pan nakabalin ni Rey na mangmangkik. Ha? Mariknak ti panagbaliw ti pigsak. Kat pumigpigsamat ti pasensya ni Rey na mangmangkik. Engkantada diwan. Hercules, idulin mo anaimbag ti datdatlag ang ngipan tinuang. Ang mga nukala at ang mapukaw ken ka. Dinto mapasamak dayta. Engkantada diwan. Masirib ni Rey na mangmangkik. Di mo mampupuotan ti irurwar na itingipan tinuang. Ha? Laglagi pom amay salaang nga asok ni Rey na mangmangkik. Ado ti pagbalinan na iti kanito ang makarwar, itingipan tinuang. Engkantada diwan. Ulit-ulit nga ibagakan ka, Hercules. Saan nga umdas ti pan nakabalin ko dito'y lobong yo? Isu ang makaamukan kan kuana. Adakan kan ti pan nakabalin ti espada. Katsapay la kuma. Tamaaramat mo anaimbang. Saan pa ilaan nagsubli ni Hercules? Uwan nga rod. Nagbayag itinapanan na. Kaya't ko asapulan dananang kantatang ko. Uray siya, kaya't ko sa pulan dananang kantatang ko. Sa dino ti pang sapulan tayo kadakwada. Orayan tayo ni Hercules. Takakuyog tayo ang mapanmang sapul ka dagiti kakalugaran kan dadakkel tayo. Nakabutbutang pailaang timag na nga umadayo. Amangan no addalaang iti aglawlaw dagiti kabusor. Basta orayan tayo pa ni Hercules. Sakbay nga umakar tayo. Ha? Awan matan ni Apong Herman. Pinanawak laytay. Ngam awan matan. Ay, sa dino nga tan tinapanan na. Ha? Saan nga ta? Sa parswa. Naskan asa pulak ni Apong Herman. Ituloy ko lang tayaw. No naskan nga aramatam de espadam. Aramatam Hercules. Engkantada diwan. Kabalak nga ta ni Rey namang mangkik. Ulitak nga ibaga. Agtalag ka lang ang iti kabaulam. Di ka mapukawan itinamnama. Engkantada diwan. Addaan ka itinaidumdum a kinapigsa, Hercules. Saan mo pa'y anaarama ti 100% apan nakabalin mo? Kasla makariknaak iti panagdanag. Engkantada diwan. Gagangay lang ang makarikna ka iti panagbutang. Gaputamay sa ka-amortal, Hercules. Engkantada diwan. Talaga anak kabutbutang. No makarwaran na rin namang mangkik, itidatdatlag ang ngipan tinuang. Engkantada diwan. Kasanon, nudyak maaramid ang naimbag ti pagrebengak. Di ka mapukawan itinamnama, Hercules. Adakan kan ti kabilkan ni espada. Saan ka amaan ano? Dito'y lubong mi. Adu ti mairaman. Gapo iti kinadakas ni Rey namang mangkik. Di mo idabaybayan, Hercules. Salak ni Bam ti amin. Kaslada kasarsaritang itay, Hercules. Ha? Kuha. May sa agayam. Asino agayam mo, Hercules? Awan mo tinakita mi akasarsaritam. Ngam agsasao kang agmay-maysa. Talaga asaan yu ang makita. Gaputa siya klaang ti makakita ken kuana. Anya? Kunakon kat asaan ka agagangay a tao. Nalabit nga engkanto ti kasarsaritam. Ibagakon kada kayo ti pudno. At dagayam kong engkantada. Anya? Anya? Nasingpat nga engkantada. Anya tinagsaritaan nyo, Hercules? Maipapan ka dagiti agparparang nga engkanto. Dito'y lubong tayo at tao. Anya? Ha?
Saan ngagsarsardang dagiti dakas nga engkanto? Aging gaadida maagaw kanyak ti datdatlag ang ipon tinwang. Anya? At dapat nakabalin mo, Hercules? Numabalin. Diyak ko maibaga da ito'y kada kayo. Ngam nakita yung matan ti inaramid ko. Awan ti asino man ang makaagaw kanyak, iti datdatlag ang ipon tinwang. Gaputa siya klaeng, tinakaipaayan na. Ay, kastagayam. Hercules, tulungam nga rod dagiti kalugaran mi. Di mo ida baybayan. Saan min makita ida dito'y kabakiran? Isu nga imayak dito'y. Tapno sa lakniban kayo. Kan parmakak, dagiti dakas a parswa. Nabanuga ka na. Agi na nakpay diti sirok ti kayo. Nakay ka nga minan. Iswa na ka na mabanog. Apong Herman. Itay tapay ngamin na magmag na. Iswa na banuga ka na. Sika lang ti magmag na. Ha? Agtay tayabat. Ha? Ay, unyag pa iswa niya ha. No kumatanag sa kay kalaangan ka ni Satnipan. Di, saan ka mabanog? Apong Herman. Saan ka no amabalin niya umay dito ni Satnipan? Tamangan no si daan lang dagiti dakas sa parswa. Anya? Wen, delikado ni Satnipan no si daan lang dagiti dakas sa parswa. Ha? Apay nga umis-isam ka nimfa. Immortal anwang ni Satnipan. Apong Herman. Saan amatay? Ha? Ay, uray pay. Kasanaw no ngalngalan dagiti nagaduada ka sa parswa. O di matay lata. Ay, di nakpala ka sarsarita. Tanay, nabanuga ka talaga. Patsik ang natalgad kayon iti daytoy a lugar. Carlota, Olang, Marina. Nakaskas daw at talaga ti kinapigsam, Hercules. Binagkat mo dagiti nagdadakkel a bato, kat impalawlaw mo kada kami. Agyaman kami unay kan ka, Hercules. Saanan na basta makastrak dagiti dakas a parswa dito'y ayan tayo. Gaputa nagdadakkel abato tinaipalawlaw. Saan a basta makalay at dagiti dakas a parswa dagiti abato. Gaputa na nga to. Agtalinad kayo laang dito'y. Tasya kung ti makaam mo, amang sapul ka dagiti kakadwayo. Namang manggik. Sika ka din dahi ta. Nakarwar ka din. Iti nakaipupukam. San pa'y Pangulo dagiti tarakan ko? Ngamdandani akon makarwar. Manipod itingipan tinwang. Anang ipupukan kanya ni Encantada Diwan. Anya ti aramidan mi. Tapno makarwar kan. Lay namang mangkik. Patayan nyo ni Hercules. Katalaan nyo kang kwara tinatdatlag ang ipan tinwang. Anak ay pupukan tibagik. Matungpal. Lay namang mangkik. Marikrik na ti presensya ni Encantada Diwan ni Daglawlaw. Tiyawanan bain nga Encantada. Pambantayan naklata. Lay namang mangkik. Tigagdanag. Makarwar kamat lang iti nakaipupukam ang ipan. Juan, talaga dandani akon makarwar. Ad-adan ton anapigsak. Saan nga umdas ti panakabalin ni Encantada Diwan. Dito'y lubong dagiti tao. Lay namang mangkik. Agtignay kayon.
Dayjay a Hercules! Matungpal, Reyna Mangmangkik. Takaduak at takas a Parswa. Patayan tayo Dayjay a Hercules. Katalaan tayo kan kuan at tingipan tinwang. Anak ay pupukan ni Reyna Mangmangkik. Matungpal, Pangulo me. Matungpal. Pangulo me. Nakasaritak itay ni Reyna Mangmangkik. Babay ni tangin. Sigon kan kuana. Umayan dagiti dadumapay akakadwa tayo at tumulong amang parmak ni Hercules. Pangulo me. Nabigsa Dayjay a Hercules nga uray ado tayo. Kat kabalan na tayo aparmakan. Awan tirumbang nga pagdanagan tayo. Gabota umayan. Dagiti daddo mga inkanto. Amang tulong kada tayo. Nabayag apadawon asan tayo anang tignay. Juan, manipod nagpukaw ni Reyna Mangmangkik. Saan tayo matan anaggaraw? Bueno nagisaknap, idireribok. Anya pa lang aron tar aramidan tayo. Ang tignay tayon! Hala! Sapulan tayon! Dayjay a Hercules! Apong Herman, Nimpa. Ay agyaman nakita da kamatlangan Hercules. Ay. Hercules, apay, ngay ka lang, anak parang. Sinalak nibak dagiti tattao, Apong Herman, Nimpa. Ay kahit kumusta? Natay ka din dagiti dagas sa Parswa. Saan pa'y Apong? Ha? Kinapudno na. Saan na basta maparmak dagiti taraken ni Reyna Mangmangkik? Anya ti kahit mo asawain? Taraken gayam ni Reyna Mangmangkik, dagiti dakas a Parswa. Nakasaritak itay ni Engkantada Diwan. Kat umadani kanon ti iruruar ni Reyna Mangmangkik, iti datdatlag ang ipan tinwang. Anya? Ay! Agkapsot kanon ni Engkantada Diwan, amang bambantay kan ni Reyna Mangmangkik. Manon ataman, abang bantayan ni Engkantada Diwan, ni Reyna Mangmangkik. Sa maysa, nakapsot di ba nakabalinda kiti Engkantada? Akas, kani Engkantada Diwan, dito'y lubong yo at tao. Ha? Amom dayta, Nimpa? Yes, Hercules! Kapo, tanagtawad akmat iti lubong dagiti Engkantada. Akas kani Engkantada Diwan. Nimpa? At pagpatinggaan ti pan nakabalin dagiti Engkantada. Akas kani Engkantada Diwan dito'y lubong yo, Hercules. Isu anay pay kan katidat-datlag ang ipan tinwang. Kapo, tamay sa kaamortal. Amom gayam dayta, Nimpa? Amok, Kapo tanagtawad akmat iti lubong dagiti Engkantada. Akas kani Engkantada Diwan. Ay, mabit man laing Nimfa. Kasla inulit mo laing timbagam Pudnungat, Apong Herman. Nakapsut ti pan nakabalin dagiti Engkantada. Akas kani Engkantada Diwan. Dito'y lubong yo at tao. Iso anay pa ay kan ni Hercules ti datdatlag apan nakabalin. Gapu, tamay sa amortal. Dakkel a responsibilidad tinaitad kanyak apan nakabalain. Sapay lako ma, takabaulak aparmaken amin, dagiti adipan ni Reyna Mangmangkik. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Kagayem, di yu liway na denggen, tituloy ti makalawas a serye tayo, Ana Paul 1.
tinaulimak alugar. Dito'y drama tayo, Hercules! Insurat ni Sagani Yalong Bulyeser, ken iti direksyon ni Bergie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy ng estasyon Hercules. Agyaman kami itingkay panang trabay.